Yo, yeah. Deh a whole a vibes. Yo, mi seh mi just go link a likkle nigga a one buss window. Mi nah tell no lie. Di man a gyalis youth. And di way di man mouth stink. And di man head frowsy. And di man clothes renk. Mi haffi come outta di man bus, cause wi neva go a river, but mi can't bother go. Youth. My girl, mi waan ask unu, a how unu skill so? A how unu sleep wid dem a youth yah? A must head and tail, cause a cyaan face to face. And true di man dem have one likkle money, unu not even woulda just stop and check. How unu do it, my girl? Di man dem mouth stink like shit. Di man dem head frowsy. Di man dem clothes stink. And unu up wid dem so, a how unu do it, my girl? Girl, mi hear man seh woman a wickedest thing, but mi just prove it. Unu need fi stop stick a pin and tell di man dem seh, "Oi, get unu act together, unu too stink, youth."